Maternal. Sabi, buni tu iman dukh kuri kena bohi ase. Pet khan bi iman dangor phuli kena ase. Aro etu tai laga theng khan tu enika phuli ase. Apuni khan dikhi ase na phone te bi. Aro lungs laga problem ase na, to khashi bishi hoi ase. Aro plus enika hoi kena saas lobole bi bishi dikdar hoi ase na. To morom pra etu moikhan laga boni ke help kuribi koi kena request kuri ase. To chalo video sai lobi de. Ha? Ha, jo. Tana na. Kai sati khan, sob bhal ase na? Acha, apuni khan toh thumbnail pra sai kena gushishe. Aro plus moi bi Isor morom pra bia thaki kena enika hospital te thakishe. Hoile bi apuni khan laga support, apuni khan laga prarthana pra moi iman jaldi recover hoi kena ahi jaise, ulai jaise. Aro itya toh aro poila moi kam kura nishina, apuni khan pra support kuri kena moi khan manu khan ke help kuri kena, madad kuri kena aha nishina. Aro aji sister laga problem apuni khan, sister aro brother laga problem apuni khan laga samne te ani di ase. Tai jun bi ekdum bacha bacha ase koise, apuni kiman sal ase? 25. 25, aro maiki tu? Etia ase moi tu. 25 na? 25. To tak enika ase, aro plus brother ni kotha kuri kuri kena jabo. To brother, maiki laga naam, apuni laga naam koi dibi. Acha, acha. Moi la naam tu Litung Se ase. Aro maiki la naam tu Atung la. Aro kot pra ase? Kiphire pra ase moikhan. Kiphire na? Oh. Acha. Aro actually maiki tu ki bimar hoise, kinika hoise, aro ketia para hoise? Acha, tai tu poila tu ena tu thaka nai. Aro moi jun tu February te bacha paise na. Acha. Deliver kurise, twins paise etu na, mota. Itu sal February te? Oh, itu sal. To, tai tu twins pai kena, tate para ena affection hoi jaise tai tu. To, tai laga lungs tu ekta upside, ekta downside, unbalance ase koise na? Oh, hoi. To enika ase koise, bacha bi sabi, khali 3 mohina ase twins. Moi tai duijon laga choto olop khata clip tu moi video te age te hali di kena ase, apuni khan dikhise. To bacha duijon tu bosti te ase, Kiphire te na? Kiphire te. Aro upai nai, maiki bimar ase, to bacha bi eman choto choto hoi kena bi enika rakhi kena ahi jaise. Aro tai duijon tu first tu Kiphire te treatment loise koise na? Hoi, hoi, Kiphire te. Hoile bi tate pra tu hobo naparbo, etu karne Dimapur te loi jabi koi kena tai duijon hat te olop solop thaka aro plus ene dar sar khan bi loi kena yate ahi kena referral pra treatment loise, loi ase koise na? Last month loise etu. Etu piche te ja nai na? Etu piche te jabole upai nai. To last month treatment loise referral te. Eneka hoi kena etia tu poisa khotom hoi jaise tai duijon la hat te. To further treatment tu continue kuribo napari kena enika dukh apuni khan laga, tai duijon laga dukh samne te apuni khan ke kobo pari ase. To hoi, koa nishina lungs unbalance ase koise, lungs ekta side upor, ekta side niche, aro khashi kura time te tu ekdom bikha ase koise, aro saas bi lobole dukh pai ase koise na. Aro plus maiki ase, to enika etu khan tu nauthai dibo. Hoile bi tai la pet bi eman phuli ase. To aro theng khan bi phulia to apuni khan dikhi ase. To enika ase. To aro maiki la problem khan to sabi na, etu delivery time te enika hoi jaise. To ki jane dusra tai khan poisa eman bishi nathaki kena pura treatment bi lobo napari kena bohi ase. To dusra problem bi thakibo bi pare. Etu to ki jane na. Aro poisa thakise koile to etia to bhal hoi kena thakibo bi pare. Hoile bi etu sob poisa laga opor te ase, etu karne moi poila apuni khan ke kinika request kuri kena ahe. Aro apuni khan kinika moi manu laga problem apuni khan la samne te ani dia time te apuni khan madad kuri de. Etu nishina brother aro sister tai jun laga problem, tai khan laga family laga problem moi aji bi apuni khan laga samne te ani dia ase. Aro apuni khan tu ki ki hoile bi help kuribo koi kena moi bisas dangor ase. Etu karne tai khan bi enika bisas, moi ke bisas kuri kena moi ke mata nohoi de asul to. Hoile bi apuni khan ke bisas ase tai khan. Kile tai khan bi moi laga video sai thake. Aro ki jane tai khan bi apuni khan kunba bimar thaka time te help bi kuri kena bi thakibo bi pare. Na nohoi. Etu karne ketiaba sabi, poila to kunba laga problem thakise. Aji brother laga ase. Aro etu dunia te ase. To Aro dusra din te apuni khan kunba laga problem bi hobo pare enika bimar. To utu time te bi moi ahibo to, apuni khan jodi dukh paise koile. Enika ase. To etu karne morom para adha rasta te treatment rakhi kena ase, complete kuribo napari kena eman dukh te bohai ase. Aro apuni khan phone para sa nishina, moi khan enika face to face sa nishina to etu to ekdam compare kuribo naparibo. Eman dukh te bohai ase te. Sas bi bahar para lobo napare. Lungs para hi sas loi moi khan. To etu imbalance hoi kena ase, etu laga problem hoi kena ase. To tai sas lobole bi eman dukh pai kena ase, plus pet bi phuli ase. Theng khan bi, hat khan bi enika phuli ase. Etu karne enika, brother, apuni laga to account number ase na nai? Bank account ase na? To tai laga bank account number tu, account number aro GPay number tu moi screen te aro plus description te pin kurina rakhi dibo. Morom para apuni khan prarthana kuri kena, 5 taka ase ho, 10 taka ase ho, kamti ase ho, dibole sorom lage ho, enika nabhabi dibi morom para. Etu apuni khan laga 5 taka, 10 taka para hi jama kuri kena 100 ponchibo to, 1000 ponchibo to, 10,000 ponchibo to. Etu karne apuni khan prarthana kuri kena, etu poisa brother laga family khan ke help kuri dia to. Etu poisa tai khan para, etu poisa para apuni khan prarthana kurina patha laga, etu poisa para dawai kini kena khaise koile buni kile bhal nohobo? Apuni khan la blessing, etu tai prarthana, etu khabo parise koile kile bhal nohobo na? Etu karne eman dangor biswas kuri kena, enika ahi kena, etu bi tai khan la ghor bi nohoi, bosti te thake, etu bi khandan laga ghor te bohai ase. To eman dukh te ahi kena ase, aro plus, khali aji nohoi kena, this month to khotom hobole ase. To next month ni date 5, 6, 7 na, enika te bi to sister to kinika hoi kena ase. Aro plus tai khan laga account te kiman apuni khan para morom kuri dise, etu bi apuni khan ke kobo, amount kiman ahi kena ase na. To problem to eman bishi hoi kena ase, aro bhoni to eman dukh kuri kena bohai ase, to tai laga osor te bohi kena eman bishi kotha kuribole bi, tai dukh pai thakibo na, etu karne video to lamba nakuribo. Aro apuni ni family members khan ke, apuni to eku nokore ni, hajira jai koi to na, hajira kore na? Hajira mare moi. To ami to February date 18 te para paise na, deliver to tate para hajira mara ase. To kam to pai thaki hoile bi kina bi najai to ami na, ina to kaki na jabole ami bi najai. Aro bacha bi lactogen ni khilai ase, tata to iman bacha ase to. Aro bacha ke sabo na, etu maiki ke sabo, ami bi ekta napara hoise na. To moi family members khan ke kobole mon jai tu, apni khan ke moi madad lage. Para manu para tu moi ke sai dibi, napara manu tu eku nai, prarthana te hoile bi moi la family ke rakhi dibi na. Etu kobole mon jai. Etu ase. Hoi, to koa nishina ni para manu khan apuni kiman pare na, etu brother ke help kuri dibi. Aro jodi dibole mon ase hoile bi nai, ki kuri dibo na. To etu karne etu khan to prarthana te tai laga family ke yat rakhi dibi koi kena etu request kuri ase apuni khan ke. To aji moi laga update tu yate para he end kuribo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi laga next video te log kuribo de. Bye bye.